sekitarnya. Kalau ada orang mau meninggal di antara sampèyan, "Iqra'u mautakum surata Yasin." Sènga' orèng sè matè ka'dinto maca'aghi surah Yasin. Al-muhaddisin, ulama-ulama menafsiri hadis ka'dinto, nèka ada dua versi penafsiran. Sè partama, "Iqra'u Yasin ala mautakum" ka'dinto, Yasin ka'dinto èmaossaghi dâ' ka orèng sè menjelang wafat otabâ orèng para' sèdhâ'â. Dhâddhi, mon bâdâ orèng sèdhâ'â, nèka rebbhu' maca'aghi Yasin. Sè nomer duwâ', ca'èpon ulama, èpakon rebbhu' maca'aghi Ar-Ra'du. Kenapa kok demikian? Ada faidah yang oleh Allah diturunkan bersamaan dengan surat, dua surat ka'dinto. Karena terkadang, Pak, mon na' poto nèka ta' ontong. Rèng seppo sèdhâ'â. Ta' osa rèng seppo, majâdhi' matèya. Kèng mon ana' ta' ngartè, bânnè èngalla'aghi Qur'an. Pah, bâuna sè matèya sè ètegghu'. Pateggher, tè, pateggher. Apa mè' èro pateggher? Nyangghu kajhâbâ'â kèng kènè. Yâ, jhâ' rèng matè telkèn pateggher, yâ noro' bunte' sè matèya. Pateggher, pateggher. Mon bâdâ rèng sèdhâ nèka jhâ' maca'aghi laèn. Sè partama, maca'aghi surah Yasin. Napa faidana Yasin ka'dinto èbâca'aghi ka orèng sèdhâ? Al-Imam Abil Fida Al-Khaubawi, dalam kitab tafsirnya Ibnu Katsir, mengacu kepada salah satu hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, manabi bâdâ orèng sèdhâ'â pas èmaca'aghi surah Yasin, maka faidana Yasin ka'dinto nazalat alaihir rahmah. Orèng sè sèdhâ'â ka'dinto pas ètoronè rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga cabutta nyabâ sè ca'èpon Kanjeng Nabi ka alfi darbatin bis saif, padâ bân ècacca 1000 kalè bhâdhân nèka. Nèka kongang èpata' èghâressa, kongang èpata' sakè'. Mangkana mon bâdâ rèng matèya, Ka', nèka jhâ' sampè' rebbhu' kalabân sè laèn, Yasin bâca'aghi. Pas maca'aghi Ar-Ra'du, liyushila alaihi khurujur ruh. Ma'lè ghâmpang dâ' ka mayyit nèka kalowara nyabâ. Dhâddhi Yasin toron rahmatta Allah, sè nomer duwâ' maca'aghi Ar-Ra'du, ma'lè ghâmpang kalowara nyabâ. Sè maghâmpang ka nyabâ nèka bânnya', salah satunya siwak. Nèka sè bisa usaha ketika ghulâ bâgi mangkèn. Serrèng ghulâ ngabâlâ setiap pangajiân, siwak ka'dinto salah satu utama sè palèng rajâ èkaghâmpang kalowara nyabâ. Kèng orèng bânnya' sala sangka, polana siwak koca' èkaghâmpang kalowara nyabâ, bâdâ orèng matèya ta' lem matè paèngalla'aghi siwak ètoro-towaghi ka colong. Bânnè, mangkèn nèka lho, biyasa'aghi asiwak. Kaju arok, kaju arok nèka lemmes mon becca ro'om. Dhâddhi pan èsiwakaghi ro'om mangallè ka lèsan. Pola ta' andi' kaju arok, bhungkana jhâtè padâ ènggi. Bhungkana kurumis, sè palèng ghâmpang ngangghuy rambing nèka lho, ngangghuy rambing. Buk-embuk padâ ngangghuy ruku, rukuna. Dhâddhi pola ta' andi' siwak ngangghuy kalambhi. Yâ mon rukuna potè ngangghuy duwâ' arè pagellir dhâddhi batik Tanjung Bumi nèka ènggi. Lah, ketika èmaca'aghi Yasin sè partama, ca'èpon ulama, nazalat alaihir rahmah, toron rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', ponapa faidana Yasin sè èbâca'aghi dâ' ka orèng sèdhâ'â? Èdhâbuwâghi targhiban fil akhirah. Adhâddhiyâghi cinta, adhâddhiyâghi lebur, adhâddhiyâghi senneng dâ' ka orèng sè sèdhâ'â dâ' ka akhèrat. Karna orèng sè sèdhâ'â ka'dinto bhâkal ngadhep dâ' ka akhèrat èpon Allah Subhanahu. Aponapa sabâb, para bapa', para èbhu sè èmoljâ'aghi Allah? Yasin ketika èbâca mè' masenneng ka orèng sè sèdhâ'â, otabâ èareppaghi sè sèdhâ'â ka'dinto pas ta' tako'. È dhâlem surah Yasin, ka'dinto bânnya' ècarèta'aghi tentang akhèrat. Ada dua surah è dhâlem Al-Qur'an, dua surat ka'dinto bânnya' acarèta tentang masalah akhèrat. Sè partama, surah Qaf. Sè nomer duwâ', surah Yasin. Dua surat ka'dinto bânnya' acarèta akhèrat è dhâlem. Sehingga orèng ketika sèdhâ'â èpakon maca'aghi dua surat ka'dinto, ma'lè orèng sè sèdhâ'â ka'dinto kennal kadhi ponapa èssèna akhèrat, sehingga terjadi targhiban fil akhirah. Adhâddhiyâghi parasaan senneng, ta' patè cè' tako', ong, dâ' ka orèng sè sèdhâ'â untuk ngadhebbhi alam akhèrat. La di surah Yasin èdhâbuwâghi sè partama Allah adhâbu, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin." Sè pentèng apal makè mobina tok, ila lumayan, ngghi. "Inna nahnu nuhyil mauta," rèng Tobâi Tengnga. "Inna nahnu nuhyil mauta," kami akan menghidupkan orang yang mati. Orèng matè nèka bânnè pas matè saterrossa. Justru awwal pertanggungjawabanna kaulâ sareng ajunan sebagai manossa. Mangkana mon masalah matè, ca'na ghellâ' lo' sossa, Ka'. Matè nèka sunnatul hayah. Setiap sè odi' pastè matè. Napa-napa polè manossa ghuna bân sampèyan, anyabâ ta' matèya. Napa'a bhâi, makè ta' anyabâ, mon marè odi' pastè. Bhungkana jhâtè maksodda, Ka'? Bhungkana kurumis. Nèka kan odi', ta' anyabâ. Makè ta' anyabâ mon marè odi' pastè matè. Lah, setiap sè matè, èpaodi' polè manabi ka'dinto maso' dhâri golongan manossa. Ketika ayat ka'dinto èdhâbuwâghi dâ' ka orèng-orèng kafir Arab, ketika Rasulullah menyatakan setiap orèng matè nèka bhâkal èpaodi' polè, bâdâ sèttong orèng nèka ta' ghellem bân ta' parcajâ bahwa orèng matè nèka odi' polè. Pasèra? Nyamana Asi bin Wa'il. Asi bin Wa'il ka'dinto ketika ngèdhing bhertah jhâ' bahwa orèng matè bhâkal odi' polè, Asi bin Wa'il pas ngala' landhu', sèttong kobhurân èbhungkar bi' Asi bin Wa'il, tolangnga èkala' èpakalowar, saamponna tolangnga èkala' èghibâ tolang pas èsabâ' è adâ'na Kanjeng Nabi, pas ngoca' Asi bin Wa'il, "Ya Muhammad, ayuhyi rabbuka hadzihil 'idhama ba'dama baliya wa rama?" Pangèran sè kemma sè maodi' tolang sè ancor padâ bân rèya, Muhammad? Masa' tolang ancor padâ bân rèya bisa odi' polè dhâddhi manossa polè? Kanjeng Nabi ta' abâles, Kanjeng Nabi ta' ajâwâb. Sè ajâwâb Allah secara langsung. Sè jâwâbhânna èsabâ' neng sorat Yasin jhughân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi napa Allah ajâwâb? "Qul yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim." Muhammad, kabâlâ, "Qul yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah." Sè bhâkal maodi' tolang jiyâ, alladzi ansha'aha awwala marrah, zat sè aghâbây lambâ' dâ'-adâ'âng. Anapa mè' ta' èjâwâb sè maodi' jiyâ Allah? Ta' èjâwâb Allah, tapè èjâwâb sè maodi' jiyâ zat sè maodi' lambâ' dâ'-adâ'âng. Kaulâ sareng ajunan èajhâk mèkkèr, mon lambâ' dâ'-adâ'âng manossa tadâ' bi' Allah bisa èpabâdâ, napa-napa polè mangkèn la bâdâ, kèng rosak, pas ta' bisa'a èpabeccè' polè. Jelas? Yamaha bisa aghâbây Jupiter. Dhâri perusahaan Jepang, Jupiter akhirnya èkaghâbây. Asalla sepeda Jupiter nèka tadâ', èpabâdâ bi' Jepang melalui perusahaan Yamahanya. Napa-napa polè mangkèn Yamaha sè anyama Jupiter nèka la bâdâ, kèng rantayya pegghâ', Jepang ta' bisa'a mabeccè'. Lambâ' dhâri tadâ' bisa aghâbây Jepang, napa-napa polè mangkèn kèng rosak ta' bisa'a mabeccè'. Mangkana bi' Allah èkabâlâ, "Qul yuhyihal-ladzi ansha'aha awwala marrah." Sè bhâkal maodi' jiyâ zat sè aghâbây dâ'-adâ'âng lambâ'. Kaulâ bân ajunan èajhâk mèkkèr, aghâbây dâ'-adâ'âng bhâi lambâ' bisa, napa-napa polè mangkèn la bâdâ manossa kèng rosak dhâddhi tolang ta' bisa èpajâgâ polè. Semoga bi' Allah kaulâ ajunan ketika èpajâgâ dâlem kabâdâ'ân salamet. Amin. Lalu dibacakan di surah Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Al-yauma, neng arè ka'dinto ketika manossa ampon èpajâgâ dhâri alam barzakh. Nakhtimu ala afwahihim. Allah ngancèng, ègembok sadhâjâ lèsanna manossa. Wa tukallimuna aydihim. Sè adhâbu ka Allah nèka tanang. Wa tashhadu arjuluhum. Sè dhâddhi saksè nèka soko, bânnè tatangghâ. Sokona dhibi' sè nyaksè'è, tanang sè adhâbu. Bima kanu yaksibun. Kalabân ponapa sè èkalako manossa. Ka' kamma kaulâ bân sampèyan. Lèsan nèka ègembok è ara mahsyar. Ketika ngadhep dâ' ka Allah, colo' kaulâ ajunan ègembok èkunci. Anapa? Ta' parcajâ Allah ka lèsan kaulâ ajunan. Colo' nèka nyang rèng Madhurâ, jhilâna ta' atolang. Èngghi napa èngghi? Ghâmpang manossa nèka kal-ngakalè, ètelpon, "Bâdâ dimma, Kè?" "Anu, engko' rèya èajhâk kalèbunna dâ' ka Sorbhâjâ." Aslina makanè sapè è kandhâng. Mangkana è ara mahsyar nèka ègembok. Mon pas sampè' ta' ègembok, colo' nèka haram mèkè malaèkat èpakala bi' rèng tobâi nè. Pramèla dhâri ka'dinto akan menghadapi sebuah pertanggungjawaban yang besar. Sehingga ketika orèng sèdhâ èmaca'aghi Yasin, pas carètana ketika ka'dinto timbul è atè ca'èpon ulama bainal khauf war raja, antara tako' bân ngarep ka nèserra Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma tako' bân ngarep ka bellâsna Allah, ka'dinto sèpat sè palèng saè ketika manossa dâlem kabâdâ'ân sakaratul maut. Mandhâr kaulâ ajunan sareng Allah ketika ngadhep dâlem kabâdâ'ân sakaratul maut, èpadhâddhiyâ orèng sè atè ampon dâlem kabâdâ'ân iman secara total, bân ngarep kalabân tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèngèng rahmatta Allah, bân nyabâ èpakalowar kalabân kabâdâ'ân ghâmpang. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon. Mangkana Imam Sudes, Ma', ketika ngimamin è Mekka, ngimami tarawih, pas dâpa' ka bâcaan al-yauma. Imam Sudais nèka ambu sè ngimami, nangès. Anapa? Ngartè ka ma'nana. Abâjâng abâ' nèka èpapolong bân sadhâjâ manossa è ara mahsyar. Sementara colo' nèka ègembok, tanangnga bâlâ ka Allah, soko nyaksè'è. Nangès Imam Sudais. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ambu nangès sampè' sègunan. Makmum sè è budi, sè ngartè, nangès kèya. Dâri Yaman, nangès. Dâri Siria, nangès. Dâri Tobâ Tengnga, kajâ sè nangès èngghi. Wah, ètanya'aghi, "Kakè nangès kèya ghellâ', Ka'?" "Iyâ, Lè', tang soko kennèng èdâ' rèng celleng." Bânnè kèng ngartè sè nangès. Isè kan Tobâ Tengnga. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, surah Yasin èmaos ketika orèng ka'dinto sèdhâ'â sebagai bentuk sè pertama, ngondhâng rahmatta Allah, karena ketika Yasin èbâca'aghi rahmatta Allah pas toron, sehingga nyabâ sè kalowar ka'dinto insyaallah mon abhâreng rahmat ta' kèra sakè'. Sè nomer duwâ', targhiban fil akhirah. Nemmennaghi parasaan senneng dâ' ka orèng sè sèdhâ'â, sehingga ketika èbâca'aghi tentang sejarah-sejarah akhirat, ca'èpon ulama, timbul perasaan bainal khauf war raja 'alallah, antara tako' bân ngarep dâ' ka paparèng, dâ' ka rahmat, dâ' ka nèserra Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma parasaan ka'dinto sè palèng teppa' ketika manossa dâlem kabâdâ'ân sakaratul maut. Mandhâr kaulâ ajunan, ketika sèdhâ'â èrebbhu' kalabân Yasin, èrebbhu' kalabân Al-Qur'an, sehingga faidah sè nomer tello' èkaollè, ketika Qur'an ka'dinto èmaossaghi, sètan ta' semma' dâ' ka orèng sè sèdhâ'â ka'dinto. Amin, Allahumma. Pon, nèka sè pertama. Dhâddhi, surah Yasin nèka èbâca'aghi ka orèng sèdhâ'â, ca'èpon ulama. Apa-napa mè' èpakon bâca'aghi ka orèng sèdhâ'â surah Yasin? Sè pertama ka'dinto ma'lè matoron rahmat Allah. Dhâddhi, èbâca'aghi ka orèng sèdhâ'â. Pemahaman sè nomer duwâ', kalimat "Iqra'u Yasin ala mautakum" nèka bânnè coma orèng sèdhâ'â sè èmaca'aghi Yasin, tapè orèng la ampon sèdhâ kadhi mangkèn, Bapa' Mi'un, ngghi, la sèdhâ, pas èmaca'aghi Yasin, èmaca'aghi tahlil, èmaca'aghi kulhu, pas èkèrèm kalabân du'a. Ca'èpon ulama nèka menunjukkan parèntana Ghustè Kanjeng Nabi èpakon maossaghi surah Yasin dâ' ka orèng sè sèdhâ, bahwa ghânjhârânna Al-Qur'an ka'dinto bisa èkèrèmmaghi dâ' ka orèng sè ampon bâdâ è alam barzah. Jelas, ènggi? Dhâddhi, orèng sèdhâ nèka mungkin ghânjhârânna biyasa, mungkin ghânjhârânna ta' bânnya', kèng bi' sè odi' pas èmaca'aghi Al-Qur'an kalabân pangarep ghânjhârân nèka èkèrèmmaghi. Maka dâri hadis, "Iqra'u mautakum surata Yasin," nèka nunju'aghi bahwa ghânjhârân ka'dinto èkèrèmmaghi dâ' ka orèng sè sèdhâ, sehingga orèng sè la sèdhâ mungkin ta' bisa maca Al-Qur'an dhibi', tapè makè ta' bisa maca Al-Qur'an dhibi', Qur'anna orèng sè odi' sè èbâca ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka orèng sè sèdhâ, sehingga sè sèdhâ nèka makè ghânjhârânna ta' bânnya' kalabân èkèrèmè ghânjhârân dâri sè odi', ghânjhârânna pas atamba. Jelas, ènggi?